Io penso che la cosa era spiegabile È arrivato quello che trattava bene le ragazze Io non mi sono mai permesso di fare il personaggio Non mi sono mai permesso Non fare il fenomeno Non fare il fenomeno Innanzitutto te lo dico io Siediti Quando è arrivato io Allora potrei parlarmi così Un giorno E abbassa la cresta Perché qua tu ancora non hai capito come funziona Fidati di me E abbassa la cresta Non fare il fenomeno Alzarti in piedi Perché tu a me non mi fai paura Non fai paura Non ti alzare mai più in piedi Fidati di me Non ti alzare mai più in piedi Non ti alzare mai più in piedi Tiro un consiglio Abbassa la cresta Perché me lo dici te Fidati di me Abbassa la cresta Che se mi tormenta E' quello che pensano tutti Ma nessuno ha coraggio di dire Ma che c***o me ne frega Sei un bambacione Ma chi se ne frega Ma chi se ne frega E questo è quello che pensa la gente Svegliati Svegliati e poi puoi parlare Ma perché se la gente pensa a questi Sì Ma svegliati che dormi in piedi Tu vai in base al pensiero della gente Tu vai in base al pensiero della gente Ma svegliati Svegliati che la nina nana è finita Svegliati Svegliati che la nina è finita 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 Svegliati che la nina è finita